This afternoon, the Sayadaw will talk about the next factor of enlightenment called piti in the Pali language, which can perhaps be translated as rapture. The previous factor of virya or effort is a subject which has a lot of scope in it. But it seems that if we spend too much time on that, we may not be able to finish the rest of the factors. Therefore, the Sayadaw will now talk on the factor of rapture. Piti sura Sambhiyana Lakhana Piti sura. Piti sura Tune Shimbe Nandiyari go Niti Yaw Yejin Wanta Zijin. Tukurenga leve Niti Yaw Ye Wanta Jin the Washiva. Edi the Bogo Piti Lu Koraba. Piti or rapture has the characteristic of happiness, delight, and satisfaction. Rapture by itself as a mental state has these characteristics. But it also has the characteristic of making associated mental states delightful, and happy, as well as feel a deep sense of satisfaction. Sambhiyana Lakhana Piti Niti Yaw Ye One Lem Yaw Chin Lakhana Shide Diluchanga Yama Popjabara. Pero Niti Yaw Ye One Yaw De the body say sin Yaw La Ye say her a Colombian Dora, say them who you go Yotani, Carapilla, Panita Rupa Saravali, Amana Kaune, you, Povare, you, Toilet Chechare, Yoti, Volera, Pilla. You go Yotani, who do a piano or do a lupita, for another rata, Jangamma Jatavare. You go Yota, Jana, Zidi, PT. Rata, Kisa Rata, Jangamya, Dame Popjava. The commentaries tell us that rapture has the function of pervading both the mind and the body with lightness and agility. When rapture is present, the mind becomes really very light and energized. So too, piti or rapture can bring about positive changes in physical phenomena. It can also help to pervade this sense of lightness to the body, a sense of agility, workableness. Kuyo Siva Pianandora Kurega Chandane Yoti Lilane Yoti Wali. Era came
Amana Nunya Pure Beyond the Yuti Pilla Ediga Jay Lulu Shasha Pilla Kuyi Chuatemata Lide Tiny Other Kadi Lide Kunza the Kadiga Lane Edilu Pinita Bama Trucha Shetama Kuachino Yin Tony the Lu Bida Yin neither so far tiny other leader, tiny other body, a lupo power finita, era Odekia Pisupatana. Could say poor Bido, Juaten neither Lalo Tiala or PT Chinyari leve Podavara. So the function of rapture is to pervade those qualities, to make those qualities pervasive in the mind and body. Its manifestation is seen in the actual sensations of lightness that occurs in the body. When rapture occurs, the coarse and uncomfortable sensations are replaced by something very soft and gentle, velvet smooth and light. There is a lightness in the body which at times make you feel as though you're floating in the air. At times there is the lightness is not so still, but it's a bit more active. You feel as though you're being pushed or pulled, like your body is swaying to and fro or rocking up and down. Sometimes you feel as though you are traveling on the surface of very rough waves. But it's a very pleasant feeling. It's like you're off balance sometimes due to this lightness in the body and mind. So this is the manifestation of rapture. It is manifested very clearly through physical sensations. Piti ha Namio Shivare Kodika Piti, Kanika Piti, Okandika Piti, Obega Piti, Farana Piti, Namio Shivara. There are 5 types of rapture, and the Sayadaw will go through each one of them in due course. Edi Namio Rega, Kodika Piti, Sara Jetim Hunyili Tayum here, Ting a Piti will cover. Let it be all Lucy. Teatolo, Doroli, Niverna Diari, Kiwis in Javida. Say title Saint Jamushi la car Ping body, Jetimuni Tadle Shilla. And I put Kodika Piti Lekanava. The first is called lesser rapture. During the beginning part of practice, after a yogi has successfully kept the hindrances at bay for sufficient periods of time, he or she may begin to experience chills of pleasure which cause goosebumps or goose flesh, and it's a very pleasant sort of feeling. It's thrilling. This is the lesser rapture, as it is just one of the very beginnings of rapturous feelings. Kanika Piti Saraga Kanagana Pibido Pipia Dore
pitiမျိုးခဏိကပီတိခေါ်ပါတယ်လျှက်စစ်ပြည့်တယ်လို့ပေါ့လေလျှက်စစ်များလက်ကလေးဖြစ်လာပြီးတော့တခဏချင်းပျောက်သွားတာအဲ့ဒါလို့လျှက်စစ်လို့ခဏဖြစ်ပြီးတော့ခဏပြည့်သွားတဲ့ပီတိမျိုးအဲ့ဒါခဏိကပီတိခေါ်ပါတယ်သူကကုဋ္ဌိကပီတိတဲ့နည်းနည်းအားကောင်းတယ်သူကThe next type of rapture is called momentary rapture. It comes in flashes, like flashes of lightning, and it is a bit more intense than lesser rapture. ဥက္ကန္တိကပီတိဆိုတာဒီလှိုင်းလုံးကြီးများလို့အရှိန်နဲ့တခါတည်းတက်လာပြီးတော့လွှမ်းဖုံးသွားသလားလို့ထင်ရလောက်အောင်အဲ့ဒီပီတိတွေဖြစ်လာရင်ယောဂီကရင်ထဲမှာဖိုးလိုက်ဖြစ်ပြီးတော့ဗောလေဘာများဖြစ်လေဦးမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါလိုရင်ဖိုဆောက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးဒီပီတိကတကူလုံးလွှမ်းခြုံပြီးတော့တခါတည်းသွားတာပဲအဲ့ဒါအောက်ကန္တိကပီတိခေါ်ပါတယ်တရားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတွေ့တတ်ပါတယ်ဒါတွေအောက်ကန္တိကဘယ်လိုပြန်ကန္တိကဆိုတာကပေါ်တက်လာတာကလည်းဒီလှိုင်းလုံးကြီးတွေလွှမ်းဖုံးလာတယ်လို့ပေါ့လေဒီဆိုတာဒိုက်ခေါ်တာပါဒါလည်းကအရှိန်နဲ့လှိုင်းလုံးကြီးတွေလာတယ်လို့ပေါ့ပင်လေကာယုနာပင်လေဘက်ကိုမျက်နှာမူပြီးတော့စောင့်နေကြည့်နေလို့ရှိရင်ဟိုကလှိုင်းလုံးကြီးတွေကြီးတွေကလည်းလာလိမ့်နေပြီးတော့ကိုယ်ရလွှမ်းသွားမလားထင်ရလောက်အဲ့လိုဖြစ်တာဒီပီတိတွေကလည်းဒီလှိုင်းလုံးကြီးတွေကလည်းတလိမ့်နေပေါ့လေဒီကိုယ်လုံးလွှမ်းခြုံပြီးတော့The next level of rapture can perhaps be translated as overwhelming rapture. The simile is that of someone sitting by the seashore and then certainly beholding a huge wave coming toward him. Then you feel an overwhelming sort of feeling within you as though you're going to be engulfed by that big, huge wave. So too for the yogi, when this sort of rapture arises, it is very overwhelming. It sort of sweeps you off the ground and your heart is thumping and you're wondering what's happening since it's such a overwhelming sort of experience. ပုပ္ပိကပီတိဆိုတာမိမိရဲ့အရှိန်အဟုန်နဲ့ကိုယ်အပေါ်မြင့်ပြီးတော့တက်သွားအောင်ပြုလုပ်တတ်တဲ့ပီတိမျိုးပေါ့လေကိုယ်ထဲမှာတသိမ့်တငိမ့်နဲ့ပေါ့လေဖြစ်ပြီးတော့ခုနပြောသလိုလေထဲမှာထိုင်းနေရသလားထင်ရလောက်ကိုယ်လေးချိန်နေလည်းပဲမရှိသလိုဖြစ်ပြီးတော့ပေါ့ပါနဲ့ပေါ့လေလမ်းလျှောက်တဲ့အခါလည်းပဲလမ်းလျှောက်မှမသိတော့အောင်ရှိတော့မြေနင်းမိရလားလို့ထင်ရလောက်အောင်ပေါ့လေအဲ့ဒါလိုပေါ်ပါပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့ပီတိမျိုးတွေပါ The fourth type of rapture is uplifting or exhilarating rapture. This one is manifested as great lightness. Sometimes you feel so light that you would think that you were sitting a few feet in the air. Sometimes as you are meditating, you suddenly feel so light as though you are floating around or flying and so forth. Even during the walking meditation, it may be possible to experience this lightness. When this is experienced, you become you have a strange feeling that you are not walking on the ground. နောက်ဆုံးပရဏပီတိဆိုတာတကူလုံးတာရှိလေးမြစ်စွာပါဠိတကူလုံးပြန့်နှံ့ပြီးတော့နေတဲ့ပီတိဖရဏဆိုတာပြန့်နှံ့နေဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဘယ်လောက်ထိပြန့်နှံ့လဲဆိုရင်
လေပူပေါင်းများဟာလေတွေရှိနေရင်သူ့ရဲ့အတွင်းမှာလေတွေပြန့်နှံ့နေတယ်လို့ပေါ့ဒီဖရဏပီတိကလည်းဒီကိုယ်လုံးကိုပြန့်နှံ့ပြီးတော့နေတော့တာပဲသူပြန့်နှံ့လာပြီဆိုရင်ထိုင်နေတဲ့ယောဂီကထိုင်မဖြတ်ခြင်းလောက်အောင်ကောင်းတာပိတ်ထားတဲ့မျက်စိတောင်မှမဖွင့်ခြင်းလောက်အောင်ကောင်းတာအဲ့ဒီကောင်းတာဘယ်နေရာမှာမှအနေဆိုးခံခဲ့တာမရှိဘူးအကုန်လုံးအစိတ်ပိုင်းလေးရာအစနေလို့ထိုင်လို့ကောင်းပြီးတော့ဝမ်းသာမှုရောက်ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါဖရဏပီတိပါပဲ The last sort of rapture is called pervasive rapture. This time when it arises, it pervades through the whole body, through every single pore, as you might say. And the feeling is so overwhelming that you have such intense interest in continuing to sit because it's so fantastically comfortable that you wouldn't want to change your posture. You wouldn't want to get up at all. အဲ့ဒီပီတိ၅မျိုးတွေကပထမ၃မျိုးကိုပါမောဇလို့ဒီလိုကျမ်းဂန်များမှာသုံးထားပါတယ်နောက်ပီတိ2မျိုးကိုတော့ပီတိလိုပဲသုံးပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျမ်းဂန်များဖွင့်တာပါမောဇကိုဒုပ္ပလပီတိလို့အားနေတဲ့ပီတိလို့ဖွင့်ပါတယ်ရှေ့ပိုင်းပီတိ၃မျိုးကပါမောဇခေါ်ပြီးတော့ပါမောဇဆိုတာအားနေသောပီတိပါပဲနောက်ပိုင်းပီတိ2မျိုးကိုတော့ပီတိလို့ခေါ်တယ်ပီတိဆိုတာစကားတွေကထနေတော့ဘလဝပီတိအားကောင်းတဲ့ပီတိလို့ဒီလိုခေါ်တယ် The commentaries classify the first three types of rapture as pamoja, which is again explained as weak rapture. The last two types of rapture, however, are rightly called piti, which is again further explained as strong rapture. အဲ့ဒီပီတိပဒမောစီဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းကတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့လူတော်ကြတော့တခုပဲရှိပါတယ်အဲ့ဒီလိုတန်ရှင်းတဲ့တရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပီတိတွေပေါ့လေဘုရားတရားသံဃာကြီးကောင်းတဲ့ပီတိတွေပေါ့ဒီလိုကောင်းတဲ့ပီတိတွေမိမိရဲ့စိတ်အစဉ်မှာဖြစ်စေမယ်လို့ဖြစ်စေဖို့ရနှလုံးသွင်းမယ်လို့ယောနိတော်မနတိကာရရှိနေတာဒါပီတိဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းပါပဲအဲ့ဒီလိုနှလုံးသွင်းလို့ခုနအသေးစားပီတိလေးတွေကရှေ့ပိုင်းမှာဖြစ်တဲ့ပီတိလေးတွေဟာနောက်ပိုင်းဖြစ်လာမဲ့ပီတိရဲ့အကြောင်းတွေပဲအဲ့ဒီလိုကျမ်းဂန်များတော့ပြပါတယ် The cause or the causes for arousing rapture was dealt with by the Buddha, and according to the Buddha there is only one cause, and that is wise attention. Giving wise attention to being effortful in trying to bring about such wholesome rapture, such wholesome rapturous feelings which are connected with the Buddha, Dhamma and the Sangha. The scriptures also tell us that the first three types of rapture are the cause for the remaining two types of rapture to arise. They serve as the stepping stones, so to speak, for stronger rapture to develop. ထာဂရမြတ်မှာတော့
Piti Tambosi, Pichi, Ajao, Setamio Piatavare. The commentaries tell us of 7 ways to arouse rapture. Edi Setamio Lega Patamazon Tamioga Buddha no Sativa. Yasavyaha Dilo Konine, Pizumavide, Saravali. Yasavya Konori, Ayum Judah Babe. Kuno Davabe Pipi, Kuno Miava Pipi, Swan in the low body. Miyajidega, the Kulos, Eleve, the Rolilo Lobare. Arahan Lobado, the Moa Saito Gilita, Nijidu, Kiwi Sinjerum Wavide, Kilule, Ayum Junai. Sorry, that's a little mistake. There are 11 ways. 11 ways to arouse rapture. The first is Buddha Nusati, or recollection of the virtues of the Buddha. There are quite a number of virtues that are traditionally classified, and it may not be necessary to go through all of them in order to arouse rapture. You could just take one of your choice. For example, you could take the first one, which is Arahang, meaning the Buddha is indeed worthy of respect, for he has uprooted all kilesas. He is worthy of respect by all men and devas and brahmas due to his purity that was obtained through the uprooting of the kilesas. Paman Piri Turu Buddha Kodari Mabwana di Downama, Utania Biogavare Buddha Ma Shedu Tamara, a Jambi zone, Flat Tamara, a Jobi zone. You know, that Dubagara Tamara, that way a Jew Mia or Savedo Mujensara. Titomio Pausa Vida Sinila Luci, to get Puku Ruji Sarabali, Nale Lado, Konori, Pola, Niti Ayare. Even though you may not be familiar with the traditional classification of the virtues of the Buddha, you could perhaps reflect on the 3 accomplishments of the Buddha, which Prasada talked about recently. The accomplishment of cause, of result, and of service to all beings. When you are able to reflect on how accomplished the Buddha is, how fully accomplished he is, then you can perhaps be filled by great joy and rapture. Teatolo Uriabia Nyambaila Yola Lucia Tamingala Buddha Gunori, Puabudoma, Lulu, Lulu, Pola, and Antujava. Papilla Sara Tayami and not Payaleva Miela. When a yogi attains to the insight of the rise and fall of phenomena, it will no longer be necessary to deliberately develop this recollection of the Buddha's virtues. When one attains to that state of insight, rapture will arise of itself very naturally. For it is said that one who sees the Dhamma sees the Buddha.
ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ရမြတ်စွာဘုရားညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းအားထုတ်လို့သီလသမารိပညာကျင့်တရားတွေကိုယ်တဏ္ဍာမှာထိုက်လောက်ပြည့်စုံနေရင်အကျမ်းအလအနုကိလေသာတွေထိုက်တန်သမျှကင်းဝေးစီကျဲနေတာကောင်းတွေ့ရတယ်မိမိဟာတလောက်အထုတ်များနဲ့တောင်မှကိလေသာတွေကင်းဝေးစင်ကြယ်နေသေးရဲ့မြတ်စွာဘုရားမှာဘယ်လောက်များကင်းဝေးစင်ကြယ်မလဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့ကိလေသာကင်းကြောင်းအကျင့်လန်းစီနေလိုက်ရတာအခုငါလက်တွေ့ဖြစ်နေပြီမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်တွေ့ထားတဲ့နီးလန်းနေပဲဆိုတာပေါ့လေခုအထုတ်လို့တရားသဘောလေးတွေသိချင်းဖြင့်ဒီနီးလန်းကိုတီထွင်တော်မူခဲ့တဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်လည်းပဲအလိုလိုပေါ်လာတယ်အာဟံကိလေသာတွေကင်းတယ်ဆိုတာဟုတ်မယ်တကယ်ဟုတ်မယ်ဆိုတာနားလည်သွားတာပဲ Since the yogi has attained this particular stage of insight into the rise and fall of phenomena by walking on the path that was discovered and taught by the Buddha, he or she will be able to truly appreciate the greatness of the great founder. If I am able to experience such purity of mind, even at this level, how far greater will the purity of the Buddha be? One can then begin to appreciate at a very, very intimate and experiential level how pure and worthy of veneration the Master is. There will be no doubt that the Buddha is more than worthy of great veneration and respect. ဘုရားကုံတော်တွေကိုဖော်ပြတဲ့စာရီရွတ်နေုံနဲ့တော့ပီတိဖြစ်လိမ့်မယ်လို့တော့မခံပါဘူး Sayadaw cannot guarantee that rapture will be able to arise in those who attempt to meditate on the virtues of the Buddha by mere recitation of formulas. ဘုရားကုံတော်ကြီးဖော်ပြလို့ရှိရင်ပြီးမှမဟုတ်တော့ဘူးဒီလောက်ဆိုရင်တော့နားလည်လောက်ပါပြီနောက်ဓမ္မနုစတိတရားရဲ့ဂုဏ်တော်တွေလည်းပဲအာရုံပြုရမယ်တဲ့ဘုရားကုံတော်အာရုံပြုတယ်ဆိုတာများများမပြုနိုင်သည့်တရားတော်မှာစွာခါတကောင်းစွာဟောအပ်တဲ့တရားဆိုတာကောင်းစွာဟောအပ်တယ်ဆိုတာတရားကျင့်ခြင်းရောက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးနဲ့ခွင့်ရဟောခဲ့တယ်ဒီလိုဆိုလို့တယ်ဟောဒီအကျင့်ချင်းလို့ရှိဟောဒီအကျိုးကိုဧကံရတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလို့အနေနဲ့ဟောထားတာကိုဒါစွာခါတခေါ်ပါတယ် We will never bring the lecture to an end if we continue to talk on the virtues of the Buddha. Let's go on to the second factor that can arouse rapture, and this is recollection of the Dhamma. Though one may not be quite familiar with the classical enumeration of the virtues of the Dhamma, you can perhaps just take the first one, which is Sawakhato, meaning well spoken or well proclaimed is the Buddha, is the Dhamma. This means that the Buddha taught the Dhamma in the most effective way, so that the respective sorts of benefits could be enjoyed if one follows the path of the Dhamma.
ရနိုင်တဲ့အကျိုးနဲ့ကိုယ်ညာဟောတယ်ဆိုတာကမြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ့အတိုင်းသီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားတွေဒါလိုရဲမှာကြည်ကြည်သီလသာနာစိတ်အပြည့်ဝထားပြီးတော့ဒါမတရားတဲ့ကိုယ်နှုတ်အပြုမှုတွေကရှောင်ကျင်ကြည့်ကိုယ်နှုတ်အမူအရာဟာစင်ကြဲလာတာပဲကိုယ်လည်းပဲကျင့်တတ်လာတာပဲပညာရှိတော်ကောင်းတွေအထင်မြင်သေးခြင်းလည်းခံရတာလွတ်တာပဲလောကီဥပဒေနဲ့လည်းအရေးယူမခံရဘူးနောက်တမလွန်ဆိုတာတော့မကြုံရသေးတာဟုတ်လို့ထားလိုက်တော့ဒီခုလောလောဆယ်ပဲကြည့်ပေါ့အဲ့တော့သီလဟာသီလအကြောင်းတရားကြောင့်ရနိုင်တဲ့အကျိုးနဲ့တခါတည်းခွင်ကြမြတ်စွာဘုရားဟောတာအဲ့ဒါစွာခါတခေါ်တာပဲ The Dhamma that was well proclaimed by the Buddha is none other than the threefold training of Sila, Samadhi and Panya, morality, concentration and wisdom. The Buddha talked at length about how important it is to maintain purity of conduct with respect to keeping the precepts. Essentially, this means trying to control our behavior through action, speech, and speech. If one is able to do that, one is able to maintain this high level of moral integrity with respect to physical actions and speech, then we can be assured of the benefits forthcoming. First, we shall be free from the fear of self-judgment or self-blame for having done something wrong. We are free from the fear of remorse. We are also free from the fear of being censured by the wise. And of course, we can be free from getting into trouble with the law, as well as punishment through the law. You may not perhaps want to think about what happens in the afterlife, but that's not perhaps that could be put aside for the moment. Look at the benefits that can be derived and enjoyed in this present life itself. So the Buddha taught the Dhamma in a very effective way. He talked about the benefits, and he talked about how to enjoy or reap these benefits through a certain path of practice. သမာဓိတိတ်္ခအကျင့်နေဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့ဒီသမာဓိတိတ်္ခအကျင့်နေညွှန်တဲ့တိုင်းတာအထုတ်ကြည့်နိဝရဏတရားတွေကင်းဝေးစင်ကြယ်ပြီးတော့စိတ်တွေထူးခြားခြားတိမ်မွေ့လာတာပဲပထမဇန်ဒုတိယဇန်တတိယဇန်သရုဒ္ဓဇန်စသည်ဟောလေးတမှာလောကီဇန်တရားတွေရလာတာအဲ့ဒီကကြလို့ရှိရင်သမထစုခဆိုတာပေါ့စိတ်ငြိမ်လို့ဖြစ်ပေါ်တဲ့ချမ်းသာတွေသမာဓိအကျင့်ကျင့်လို့ရရှိလာတာအဲ့တော့ကျင့်ရတဲ့အကြောင်းတရားအကျင့်နဲ့ရနိုင်တဲ့အကျိုးတခါတည်းဒီမှာခွင်ကြမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာအဲ့ဒါစွာခါတခေါ်တာပဲ The second training is that of concentration. All you need to do is to follow instructions given by the Buddha, and if you're able to do that faithfully and persistently, patiently, then you will eventually be able to experience the different jhanas. You can attain the first absorption, the second and the third and the fourth. And to each of these absorptions, you can also
enjoy a sort of happiness that comes out of renunciation, out of concentration or tranquility of mind. So this is samatha sukha, the happiness of tranquility. The mind that is tranquilized of the hindrances will become bright and clear and happy and peaceful. Thus, this Dhamma that was taught by the Buddha is well proclaimed. အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားတွေအထုတ်လို့ရှိရင်သမထစုခလည်းရတတ်တာပဲပြီးတော့ဝိပဿနာစုခလည်းရတတ်တာပဲဥရိယပြညာပိုင်းလောက်များရောက်လာလို့ရှိရင်တမယ်တဲ့နဲ့မပြည့်နေတဲ့ချမ်းသာမျိုးတစ်ခါတည်းတွေ့လာတာဟိုသင်္ဃာရုပ္ပကညာပိုင်းရောက်တဲ့အခါကျတော့ငြိမ့်ပြီးတော့ကောင်းနေတာပေါ့လေဥရိယပြညာပိုင်းလောက်အထိကတော့ငြိမ့်ကောင်းစိတ်ကောင်းပေါ့လေငြိမ့်နဲ့ပီတိတွေဖြစ်ပြီးတော့တငြိမ့်နဲ့ကောင်းနေတာချမ်းသာဒုက္ခတွေဖြစ်ပြီးတော့ဒစိမ့်စိမ့်နဲ့ပတ္တတိတွေဖြစ်ပြီးတော့ဒစိမ့်စိမ့်နဲ့ကောင်းနေတာသင်္ကာရုပ္ပကညာမရောက်တဲ့အခါကျတော့ငြိမ့်ပြီးတော့ကောင်းနေတာအဲ့ဒါဥပ္ပဿနာစုခခေါ်ပါတယ်ဒီတရားလမ်းစီလိုက်လို့ရှိရင်ဟောဒီလိုအကျိုးတွေရတတ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေအာမခံချက်ခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာကျင့်လို့ရရှိနိုင်တဲ့အကျိုးနဲ့အဝင်ခွင့်ကြကိုဟောထားတာ When we practice Vipassana meditation, we can have the opportunity of experiencing both samatha happiness and Vipassana happiness. When the mind is sufficiently cleared of the hindrances, you can experience a preliminary sort of samatha happiness, of tranquility. As you penetrate deeper into the Dhamma and attain to the stage of insight into the rise and fall of phenomena, you begin to experience these very exhilarating feelings of rapture. And there you have a sort of happiness which may perhaps be called thrilling happiness. And then as you go on, then you can also experience clarity of mind that comes. And that again gives you another sort of happiness called the happiness of clarity. And eventually, as you go through deeper levels of practice and you arrive at the level called Sankharupeka Jnana, or insight into the equanimity of formations, then you will be able to experience a very much deeper happiness, more profound, in that it is not so agitated, not like when you had those thrilling, exhilarating, rapturous feelings. But it's something which is very subtle, and there is a lot of equipoise about it. This happiness is called the happiness of equanimity. Now, Vipassana jnanaပြည့်စုံရင့်ကျက်သွားလို့ရင့်ကျက်ပြည့်စုံသွားရင်ယုံနာတရားတွေရဲ့ဖြစ်ပျက်တွေရပ်သွားတဲ့အငြိမ့်တတ်ပေါ့လေအငြိမ့်တတ်ရောက်သွားပြီဆိုရင်ဒီတရားတွေအားထုတ်လို့မဉ္ဇဉ်ဖူဉ္ဇဉ်တွေဖြစ်ပြီးတော့ဒီလိုအကျိုးတွေရတာပဲဆိုတာပေါ့လေကျင့်လို့ရရှိနေတဲ့အကျိုးနဲ့အဝင်ခွင့်ရဖြစ်တာအဲ့ဒီကကြမှာတကယ်ကိုဒီတရားဟာရနိုင်တဲ့အကျိုးနဲ့ခွင့်ကြဖြစ်အောင်ဟောထားတဲ့စွာခါတဖြစ်ပါပြီတဲ့ဆိုတာပေါ့လေတရားတော်ရဲ့စွာခါတကိုအကောင်းကြီးပေါ်ပါတယ်တရားမထုတ်သေးခင်တော့သိပြီးတော့မပေါ်လာပါဘူး Thus, true to the promises and guarantees made by the Buddha, those who follow the path of practice will be able to experience all these various sorts of happiness. And if you really experience them for yourself at the respective levels,
then you can deeply appreciate the truth of the Buddha's words. Indeed, well spoken is the Dhamma by the Buddha. Indeed, well proclaimed is the Dhamma by the Buddha. You begin to be filled by great appreciation and gratitude for the Buddha. And transcending all these sort of happiness that we just talked about is the ultimate happiness of cessation. Going beyond this happiness of equanimity, the yogi may be able to experience that moment of insight into Nibbana that comes about with the attainment of the noble path consciousness. Again, after that sort of experience, the yogi will very definitely have an appreciation for the Buddha's Dhamma which he or she would never have known before. It's a very intimate and personal sort of verified appreciation. Did not the Buddha say that if you meditate in this way, then you can arrive at the cessation of suffering? It is true. This is what has been experienced. Great indeed is the Dhamma. Well proclaimed indeed is the Dhamma by the Buddha. Your mind will be singing praises to the Dhamma and the Buddha. တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲစွာခါတအယအစကောင်းခြင်းကိုအလယ်ကောင်းခြင်းကိုနဲ့အဆုံးကောင်းခြင်းကိုစကောင်းခြင်းကိုဆိုတာကတကယ်ယူတည်တည်နဲ့နာကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖို့ရာကြားနာယုံနဲ့တောင်မှစိတ်အညီကြီးတွေကင်းပြီးတော့နှစ်သိအာရမှုပီတိတွေဖြစ်တတ်တယ်အပူစိတ်အပူတွေလည်းပဲရှင်းပြီးတော့သွားတာအဲ့ဒါအစကောင်းခြင်းကိုခေါ်ပါတယ် Another way of interpreting this phrase, well proclaimed is the Dhamma, is by dividing it into 3 sections. And the first part relates to people who listen to the Dhamma, people who have a lot of faith inherent in them, in the Buddha, Dhamma or Sangha. When they listen to a discourse, they can be filled with much rapture and interest. ကျင့်လေချမ်းသာတဲ့တကယ်လက်တွေ့ကြကြလမ်းကြောင်းမှာကျင့်လို့ရှိရင်ချမ်းသာတဲ့ဒီလာကျင့်ခြင်းရဲ့ကိုမှုလုံးမှုတွေစင်ကြဲပြီးတော့ချမ်းသာတာအထူးအားဖြင့်သမထနာဥပဒနာအကျင့်ကျင့်လို့ရှိရင်ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းသမထချမ်းသာနဲ့ဥပဒနာချမ်းသာတွေရလာတယ်အဲ့ဒါကျင့်နေချမ်းသာဆိုတာတရားတော်ရဲ့အလယ်ကောင်းခြင်းကုန်ပေါ့အဲ့ဒါဆိုခါတာပဲ The middle section is that of actual practice. If you try to maintain purity of conduct by keeping the precepts, you will be able to enjoy a certain sort of happiness. And even greater than that is the happiness that you can enjoy through the practicing of concentration meditation, tranquility meditation. ကျင့်ပြီးကလေးလွန်စွာငြိမ်းချမ်းဆိုတာပေါ့လေလမ်းကြောင်းမှအတိုင်းကျင့်လို့ကိုယ်ရွယ်ချက်အတိုင်းပေါ့လေဖြစ်ပြမစားငြိမ်းတာရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အရှင်လက်လက်ဘဝပြောင်းသွားသလားလို့ထင်ရလောက်အောင်အလွန်ငြိမ်းချမ်းတဲ့ချမ်းသာတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေရရှိသွားတယ်အဲ့ဒါတရားတော်ရဲ့အဆုံးကောင်းခြင်းတဲ့ပရိယောဆန္ဒကုံဆိုတာဒါပြောတာပဲအဲ့ဒါဆွာကာတပဲ So the greatness of the Dhamma
In the middle is the happiness that can be seen in the happiness that can be experienced through the practice of sila and samadhi. Finally, the greatness of the Dhamma can be seen in the practice of wisdom, which will eventually lead to enlightenment. When one attains to Nibbana, when the experience of cessation of mind and matter is attained, then one says that this is the point which is a reflection of the greatness of the Dhamma at the end. This is also a very important event, because when Nibbana is realized, this experience can bring about profound changes in one's own life. It's like being reborn when you're still alive, or turning into a new leaf, as you would say. အဲ့ဒါလိုတရားသဘောမတွေ့ခင်တော့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ့တရားတော်ဟာအစအလယ်အဆုံးသုံးပိုင်းလုံးကောင်းကြီးရှိပါလားဆိုတဲ့သဘောလေးလောက်ဆင်ခြင်ရင်ပဲနှစ်သိအားရတဲ့ပီတိတွေဖြစ်လာတတ်ပါတယ်တရားထုတ်လို့ဖြစ်လာတာတော့အထူးပြောစရာမရှိတော့ဘူးပေါ့လေ A person who has faith but who is not yet experienced in meditation, or who has no meditation practice at all, may be able to experience some degree of rapture if he contemplates on the greatness of the Dhamma in these three aspects. With practice, however, he can imagine how much more rapture can be experienced. တရားကုံတော်6မျိုးဟောကျင်တာပဲဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒါနဲ့အချိန်ကုန်သွားဝယ်ရရှိပါတယ်သိကောင်းပါတယ်ဒီတရားကုံတော်တွေဟောရတာလက်တွေ့အထုတ်ထားလို့တရားသဘောလေးတွေတွေ့ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်တရားကုံတော်6ပါးဟာအကုန်လုံးကိုက်ညီတာတွေတွေ့ရင်သိဝန္တစရာကောင်းတာဒါပေမဲ့အချိန်မရတော့ဘူးဘုန်းကြီးကဟောပေါ့ငါကတော့အစီအစဉ်တော့ရှိပြီးသားပါအချိန်မရတော့ Sayadaw intended to talk on all of the 6 virtues of the Dhamma. He is confident that if he did that, the yogis, some of the yogis here who are having deep practice, will be able to appreciate very greatly these qualities of the Dhamma. However, if he were to do that, we wouldn't have enough time to complete the talk. ပြီးတော့တတိယအကြောင်းကတော့သံဃာနုစတိသံဃာနုစတိဆိုတာကိုယ်တိုင်းတာနဲ့ကိုအကြအလနုကိလေသာတွေငြိမ်းရေးအတွက်မြတ်စွာဘုရားဆွဆုံးမတဲ့အတိုင်းလမ်းကြောင်းမှာသီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားတွေကိုကောင်းကောင်းမွန်ဖြောင့်မြောက်မှကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပါလားဆိုတာပေါ့လေတန်ခါရဲ့ကုံကိုထိုက်တန်သမျှအာရုံပြုရတယ်အာရုံပြုလို့ရှိရင်လည်းပီတိတွေဖြစ်လာတတ်ပါတယ် The third factor is that of recollection of the virtues of the Sangha. The Sangha here, of course, refers to those noble individuals who, being totally committed to the Dhamma, have strived earnestly and patiently to attain the various levels of enlightenment.
you have followed the path in a straight and correct way and have arrived at their respective destinations. သံဃာကုံကိုလေးလေးနက်နက်အာရုံပြုနိုင်ဖို့ဆိုတာတာမာနဲ့မလွယ်ပါဘူးအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားတွေအားထုတ်လို့သီလသမာဓိပညာကျင့်တရားတွေကိုယ်မှာပြည့်စုံနေရဲ့အကျဉ်းလန့်တို့ကိလေသာတွေထိုက်တန်သမျှကင်းနေတယ်ဆိုတာကောင်းနားလေတယ်ဟောမိမိတို့လိုပဲမြတ်စွာဘုရားဆုဆုံးမခံယူပြီးတော့ကျင့်သုံးတဲ့တန်ဃာတော်အပေါင်းဟာဒီလိုကင်းကွာအောင်ကျင့်နေတယ်ဆိုတာမှန်တယ်ထိုက်တန်သမျှကိလေသာတွေတော်တော်ကင်းသွားလို့ရှိရင်ဒီစိတ်ပိုင်းကင်းသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဧကန်ရှိတယ်လုံးဝကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဧကန်ရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီတော့မှတန်ဃာကုံကိုမတုံမလို့တဲ့ဝင်နိုင်တဲ့အပိုင်းရောက်နိုင်ပါတယ် It may not be very easy for you to appreciate the virtues of the Sangha if you do not have deep practice going for yourself. But if you are a diligent yogi and you have been able to purify your own mind to some extent, you have been able to put aside the coarse and middling and very subtle kilesas, then you will perhaps be able to appreciate the possibility of others going even further than that by projecting your own experience. You have an experience of purity of mind, being free from the hindrances, being undisturbed by the kilesas. And it will not be difficult for you then to imagine those far nobler individuals who have taken larger steps and penetrated deeper into the Dhamma. Oh, they too have walked on this path. They too would have experienced this purity of mind, and even far greater than mine, for I'm only starting. You can begin to appreciate how pure and impeccable the Sangha can be. And if indeed you have attained to the first stage of enlightenment, then you will be endowed with unshakable faith in the existence of noble ones who have traversed the same path and attained to the same level of enlightenment, not to mention greater heights. တန်ခါကုံတော်တွေပြောဖို့လည်းအများကြီးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ပြည့်စုံမပြောနိုင်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကတော့စီလာနုစတိဆိုတာမိမိကြာရှည်လေးမြတ်စွာစောင့်တည်ဆောင်နေတတ်တဲ့တီလမကျိုးမပေါက်တာလေးတွေအာယုပြုမိပြီဆိုလို့ရှိရင်သိအားရတာယဟန်လည်းပဲယဟန်အလိုက်ပေါ့လေသရုပ်ပါဠိသုတ်တိတီလတွေပြည့်စုံအထူးအဖြင့်ပါဠိမောကတဝရတီလတွေပြည့်စုံတာတွေ့ရင်သိအားရတာလူကလည်းပဲလူအလိုက်နည်းစုံ၅ပါးတီလပြည့်စုံနေတာတွေ့လို့ပြန်စဉ်းစားလိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုယ်သိအားရပီတိတွေသိဖြစ်တာအဲ့ဒီလိုကိုယ်တီလကိုမကျိုးမပေါက်တဲ့ကိုယ်တီလကိုအာယုပြုပြီးတော့လည်းပဲနှစ်သိအားရတဲ့ပီတိတွေဖော်ပေးပါတဲ့ The fourth factor of arousing rapture is reflecting on the purity of one's own conduct. Impeccability of conduct is a very powerful virtue. And depending on whether you are a bhikkhu or a lay person, if you can reflect on the purity of your sila, of your precepts, then
you can evoke a great sense of satisfaction and joy. It can indeed be very exhilarating and fulfilling to review the purity of your conduct, how you have exercised great patience and perseverance in maintaining purity. If you're a bhikkhu, and this refers of course to a Patimokkha Sila, to the purity of conduct according to the Patimokkha. And if you are a lay person, this refers to the minimum of 5 precepts. တီလမပြည့်စုံလို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုယ်ပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားမိတဲ့အခါအားမရဘူးပီတိမဖြစ်ဘူးပီတိမဖြစ်တော့ထက်တန်းစားဖြစ်တဲ့သမာဓိပညာတရားတွေအားထုတ်လို့ရဖို့မလွယ်ဘူးတီလဟာသိအရေးကြီးတယ်တိတတ်တဲ့တစ်ပင်များဟာညှို့နေမယ်ပျက်စီးနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပင်ဟာမဖူးမပွင့်မသိတော့ဘူးဒါလိုပဲအခြေခံတီလမှာမပြည့်စုံသေးပဲနဲ့ထက်တန်းစားတရားတွေရဖို့ဆိုတာမလွယ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တီလကကျိုးပေါက်ညှို့နေတာကိုညှို့နေတော့ညှို့တဲ့တစ်ပင်အတိမသိတယ်လို့မပွင့်မသိတယ်လို့ပေါ့လေတီလကညှို့နေပြတ်နေလို့ရှိရင်တော့ဘယ်နည်းနဲ့မှသမထပညာပေါ့လေအဖူးအပွင့်နေအသီးတွေမရနိုင်ဘူးတီလတချို့ကအရေးမထားကြဘူးတရားထုတ်ရင်ပြီးရောဆိုပြီးတော့ဒီလိုလောက်ကြတာရှိတယ်အဲ့ဒီလိုလုပ်လို့ကတော့တစ်သက်လုံးလုပ်လို့ဘယ်တော့မှတရားမရဘူး If one is unable to maintain purity of conduct, this can lead to a lot of remorse and self-judgment, which can very easily crop up in the process of trying to meditate. How can you have peace of mind to start with if you are not filled with satisfaction or rapture for the purity of your conduct? If you have no peace of mind, if you are invaded by remorse and self-judgment, how can you concentrate on what you are doing? It is not possible to make any progress in samadhi, concentration practice, or panya, wisdom practice. The importance of sila, or purity of conduct, as a solid foundation for building up concentration and wisdom cannot be overstressed. Sayadaw says that for one who is unable to maintain purity of conduct, all his efforts at meditation will be in vain. No matter how hard he tries, if this foundation of sila is not there, no progress can be made. တချင်လေးမြတ်စွာစောင့်ထိန်လာလို့သီလတွေကစင်ကြဲနေကိုယ်သီလကိုအာယုပြုမိလို့နှစ်သိမ့်အာရမှုပီတိတွေအကြီးကျယ်ဖြစ်လို့အဲ့ဒီပီတိရှုမှတ်တာနဲ့တခဏချင်းအရတ္တဖို့ပေါက်ရောက်သွားတဲ့တာရကတွေအများကြီးရှိတယ်။ဒါကြောင့်စိတ်ငြိမ်သက်ပြီးတော့တမထချမ်းသာတွေရလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအဲ့ဒီမှာတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့ဥပဒနာချမ်းသာတွေရလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များနောက်ဆုံးဆင်းရဲခတ်သိမ်းငြိမ်းတဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာရလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတီလကိုအလေးထားဖို့သိအရေးကြီးတယ်။ခြေခံတီလမပါဘဲနဲ့တော့ဘယ်နည်းနဲ့မှမရနိုင်ဘူး။တရားထိုင်လဲပဲအညောင်းမဲ့ဖတ်တင်မှာပဲ။အဲ့ဒါပဲ။အဲ့ဒီသဘောလေးတော့သိထားဖို့လိုပါတယ်။
Sometimes, or rather, there are many case examples of people who attain to enlightenment by observing or meditating on the rapture that has arisen due to reflection on the purity of their sila. So Sayadaw is trying to reiterate that sila as a foundation for meditation is essential. Without sila, without a proper foundation, there's no point trying to meditate. Even if you sit, you are only inviting aches and pains to arise. That is all. If really you are interested in developing the jhanas, in gaining insight into the nature of reality, or interested in attaining nibbanic bliss, you have to first start to pile up your foundation of purity in conduct. This is all. The sadhana will continue tonight.